সময়, রেডি হও, অস্ত্র হাতে নাও, ইসলামের জন্য জীবন দেওয়ার জন্য প্রস্তুত হও। তুমি যদি দাঁড়িয়ে যাও, আরকান তোমার জন্য দাঁড়িয়ে যাবে। ঠিক কিনা বড় করে হও। এ যুবক, তোমার জন্য আরকান অপেক্ষমান, তোমার জন্য আরকান এখনো কাঁদে। তুমি নেশার সাগরে ডুবে গেছো, তোমার দ্বারা আরকান স্বাধীন হবে না। আরকানকে যদি স্বাধীন করতে চাও, ইমানের বলে বলীয়ান হও, নেশাকে না বলো। ঠিক কিনা বড় করে হও। Necáre no dóris. Necá zodi goille de ói, tui forazito ói zabi. Añára Rohingya bái ókkol zará agiyón goi, mon sóro no goijjón. Allah bái Mokka sári Modina giyé de, abar Mokka president banaiyé né no banaiyé? Boro gorí hoó. Emon ekta din asbe, ei Rohingya musolmanra abar Arkane tader sadhin potaka uttirno korbe. Añára mozlum musáfir hísabe dua loibálla házir óiyi. Céi hísabe añí onottún dua sair, añí elman, amolan, jisman, serikine de cóño manúic. Allar hañsé dua gorír, onor hañsé dua sair. Allaye sóhi hotá hoibar añáre toufik dan gorouk. Za boyan óiye ebong óibo, komplit boyan buzíyere añára beggúnor amolor toufik douk. Beci lomba alocona noó, huzuror thaim ziyán dóri diyé bout lomba. Ar bole dur kulaibo buli mone noó. Cesta goijjum sai hoddúr hoibo. Kuran Corifot Allah pak Porwardegare alome sátkán zinícor befare siddánto grohón gorí, foisala gorí di. Allah ei sátkán ziníc hoibar somot beci cúndor gorí boyan gorí. وقضى ربك, onor, tuáñr Robe siddánto loi félaiyé. Ete siddánto tuáñr loibar sáte Allah hon cobdo bebohár goijjé? ربك. ربك hoiyére Allah cobdo iyan di bebohár, ei cobdo kiyólla anilo? Ei hotán buzíballa arekkán guramikká hotá buzíle onottú sóhoze buzá táibo. Ar agodi onor priyo muk poricito manúic ekkán hotá hoi, Bangladecór báiye ókkole onore ducómoyot sóhozugita goríye de, itarar ehsánor honó cómoi no búillo. Itarar hoctho faiyé de eilla honó ham no goijjó, eilla hoiyé de no óibo. Accá, ehsán goríye de ziníc iyán bála goríye né háraf goríye? Zodi honókiye honókiyar uddí doya goré de ói, e cómot manúic íbar fóti manúic ókkole doya goré. Allaye formattún de banda, ze sátkán siddánto añí loilam, iyán di Rob hoi cobdo ibá kiyólla bebohár goríbi? Óde añí Allah Rob haré hoi, ze cómot ziyán lage no tuwaibar agodi bebosta gorí de, íbar nam Rob. Onottún mozlum ze cómot óiban, Bangladecór ekkán zaga laibo, iyán zibonot one sinta goijjón né honódin? No gorón. Bebosta gorí diyé hone? Onottún basibálla hána laibo. One Rohingya decóttun aibar cómot hána hodin annila? Ere Allah ehón ki hábai raikké naki uoicca raikké? Tóile ze cómot ziyán lager bebosta gorér hone? ربك. Etolla Allah hoódde siddánto loi di añí Allah, añí Allah siddánto loi di zibon háraf loitam noó. Ó banda, ebar ham óiye de tor mani lo. Allah sátkán siddánto ki loiyó né? Átot gono. Nombor 1, لا تعبدوا إلا إياه. Nombor 2, وبالوالدين إحسانا. Nombor 3, فلا تقل لهما أف. Nombor 4, ولا تنهرهما. Nombor 5, وقل لهما قولا كريما. Nombor 6, واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Nombor 7, وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ei sátkán zinícor befare cíddanto loiyé de hone? Allah ziyán cíddanto loiyé, bála loiyé né háraf loiyé? Ebbar muúntu hoibe né bede, Allah ziyán goré, yían Allah bóli bála. Yían Allah bóli? هر چه رود بر سرم چون تو پسندی رواست، بنده چه دعوا کنم حکم خداوند راست. Cék Sadi rahmatullah alaihir cíkka yían añára mani lon beci bála. Allah ziyán goré, yían añár matár uore. Ze cómot ziyán gorá foré hone goríbo? Etolla Allah hoó de, وقضى ربك, cíddanto loiyé hone? Ek nombor ki cíddanto loiyé? لا تعبدوا, tuáñra honókiye honókiyar ebadot no goijjó. Allah ebadot goittó hoó de né no goittó hoó de? Enke no matiyó. Allah hoó de ebadot no goijjó. Etokkón moloi ókkole hoiyé de, nomás for, roza rak, misá hotá no hois, maramari no goris. Mosjidot zaito hoiyé de, no zaito hoiyé de? Zaito hoiyé de, yián ki hoiyé de? No zais. Huzur, toré to aijja bout deri. Hé goza moloi ókkole fuañti uri hoó de, mosjidot zaito. Cíte bútore mone hoó de naki? لا تعبدوا, tuáñra honókiyar ebadot no goijjó. إلا إياه, kebol mattro, cúdu mattro ebadot óibo de hár? Ei hotán manúic hísabe dhoóñr no moi. Onora ze jozbati manúic, zille bolwala manúic, onora zille uçá atikká onora bom futti niye manúic aró duri aiyón asé. Cúdu mattro, kebol mattro ebadot óibo kar? Ei Allar ebadot. Ere hotá duiyan bák goró. Ekkán óiye de ebadot, ar ekkán óiye de ebadotor malik. Ekkán óiye de ebadot, ar ekkán óiye de ebadotor malik. Fotiya madrasar maze uggwá Hozorote Boali sáb huzur rahmatullah alaih asíl. Íba hoitó de, duniyar beggín óiye de zinis, Allah óiye de giris. Allah óiye de giris. Ar duniyar beggín óiye de zinis. Beggín zinis Allah giris. Allah giros. Zinisor ebadot no goriba, girisor ebadot goriba de. Ó hoó sai, har ebadot? Girisor, girisor. Zinisor ebadot goijjum de na girisor ebadot goijjum de? Allattún fusár goillám de, ó Hóda, one hotá iyan hoiyon de kiyólla? Manúic uggwáre hoó de, óra itare dóri iyere 10 bet mar. Kiyá? Hoó de ite foket mari giyé de. Ki mari diyé? Edún manúic tíyaiye to foket sibi dóro. Atikká mikká foket át gola gorí no gola. Zeéñtte ítare dóri dúner, óra dúnor kiyá? Hoó de foket mari giyé de. Foket haçi diyé de. Tóile fiçá un hár de kiyólla? Foket mari giyé de. Allattún fusár loilam de, Allah, one ei hotá hoiyon de kiyólla? Onor ebadot sára oinno kiyór ebadot no goríbella hotá iyan hoiyon kiyólla? Allah juwab der. Allar fokkóttun Doktor Ikbale juwab di. Isa aláihis salatu wassalam ze cómot asmanot giyói, 570 sal, bosór, zobinor loi wahir elómor somporko no asíl, e cómot manúic beggún Allar ebadot sári, beggúne girisor ebadot sári, zinisor ebadot gorí félaiye. Kir ebadot gorer ki de? Zinícor. Ebadot sári diye de hár? Zinícor. আজব রঙের দুনিয়া ছিল, আমরা নেহি আসতাম। কেউ করিত পাথর পূজা, কেউ করিত বৃক্ষলতা। সাকার ভূতের নইলে পূজা, লোকের মনে পেত ব্যথা। মানত না কেউ আকার বিহীন, দৃশ্যহীন খোদার কথা। قبیلے قبیلے کے ایک بت جدا تھا، کسی کا ہبل تھا، کسی کا صفا تھا۔ وہ عزیٰ پہ وہ نہ لائے پر فدا تھا، اسی طرح گھر گھر نیا ایک خدا تھا۔ Bouwor hóda alada, zamair hóda alada. Ezzonor hódare ezzone no dóre, zar zar gór tete fuza gore de. Ezzonottú mone hoó de, ki fuza goijjó? Hoó de bac fuza. Ar ezzone gorér de gas fuza. Ar ezzone gorér de cúruzo fuza. Ar ezzone gorér de protima fuza, murti fuza. Aijja añí onnorar aiyí de. Therák ekkánalla bóli dhoór dhoór gari hodin zai no fare. Añára eilla gorí gin assé ká soler. Saádi seirzone miliyóre ítarar hódare berai gorí kire. Therákot ítarar hódare berai dóri raikké de. Íba bángi zaibou bóli gari zore solai no fare, ar gari zore solai no fare de fisór ki zai no fare, zam hái boi roiye. Keén durbol hóda de deikkó niya. Beggúne mili haré berai dóri de. Allahu Akbar. Allah zette dekér de, ei adoriga bonda, zuúnore Allah beci doya gorí banaiyé, ei manúic eggún jahannamor fotót zargói. Ó nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, one hoiyén de asón, duniyar manúic to beggún jahannamor fot dóri giyói, zulumor céc simát foóñsi giyói, insaf bolte duniyar bútore kissú nái. One Abdullar fiçottún ma Amenar feçor maze zai 10 mac 10 din tákiyére, Arobor fotobúmi, Mokka nogorit maze Kuraic bongcot subeh sadekor somot 12 Robiul Avval one duniyar maze jonmo lab goron. Allar hókume añárar nobi duniyat jonmo lab goijjé, subhanallah. Nobi one killa aiccón? Aiccé de jonnotor fot bóla manúicore jonnotor fot dórai dibar nái. Zulum goríyere mozlum banai diyé de manúic ólor odikar firai dibar nái. Zará mozlum óiye, mozlumor fokke loi zalem ólor fotihóto forajito gorí dibar nái. Thík ki na, boro gorí hoó? Ei Rohingya জাতি মুসলমান, মুসলমান কখনো পরাজয় বরণ করে না। তারা বিজয়ের জাতি, একদিন না একদিন বিজয়ের পতাকা উত্তীর্ণ হবে। Thík ki na, boro gorí hoó? وہ آئے جن کی آنے کی زمانے کو ضرورت تھی۔ وہ آئے جن کی آمد کے لیے بے چین فطرت تھی۔ وہ آئے نغمۂ داؤد جن کا ترانہ تھا۔ وہ آئے گریۂ یعقوب جن کا فسانہ تھا۔ وہ آئے جن کی خاطر مضطرب تھی وادیٔ بطحا۔ وہ آئے جن کے قدموں کے لیے کعبہ ترستا تھا۔ Ká buzí tákile hoó, añárar nobi aiyére mozlum ólore zulumore fotihóto goríyere odikar firai diyé né no de? Diyé. Tóile añárar nobi ekzon asíl de né onekzon asíl de? Ekzon. Yó singho furuc uggúa lagedde. একজন সিংহ পুরুষ তৈরি হও, আরাকান তোমার পায়ের নিচে এসে লুটোপুটো খাবে। Thík ki na, boro gorí hoó? Ei mujahedine toiri ówa uggúa. جونت خود دین پر غیروں کا ہادی بن گیا۔ کیا نظر تھی اس نے مردوں کو مسیحا کر دیا۔ Uggúa lagedde. Ham hotá fothu de gún noó, hotá bec hoó de gún noó, ham goré de manúic uggúa zotesto ói zaibo. Ei manúic íba tuwali ówa foredde. Añára to ei hamor manúic, hotár manúic, hamot uggúa nai. Añárar nobi aiccé. Aiyóre, onrar eçé énduttún musolman óiye de honódin deikkó né? Énduttún musolman óiye de Alhamdu sura foraiyóre gorai diye náki Kul huwallah foraiyóre gorai diye? Uggúa no mator. Añárar ekká kolma foraiyóre gorai diye. Añárar ekká ká? Uggúa no mator de balla. Huzur matile to bazai felabi. Kolma uwá kéyal goró. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. La ilaha mani óiye de ebadotor hono giros nai, ebadotor hono malik nai, ebadotor giros ekmatro hon illallah. Añárar nobi duniyar manúic ólore cikká diye, la ilaha, gas ebadotor malik noó, ebadotor malik óiye de illallah, bac ebadotor malik noó, ebadotor malik óiye de illallah, suruj ebadotor malik noó, ebadotor malik óiye de illallah, murti ebadotor malik noó, ebadotor malik kebol matro illallah. Allar poigambore illallar sobok iyan kolbor bútore dhukai diyére ken ken manúic toiri gorí. Ettún uggúa manúicor nam óiye de Abu Bokor Siddik roziyallahu taala anhu. Allar poigamboror ek nombor sahaba. Uwá mato Abu Bokor Siddik toiri goijjé de, añárar nobiye na hono fektoriye? Hono micine toiri goijjé de na nobiye toiri goijjé de? Nobiye toiri goijjé. Accá, nobiye toiri goijjé de kolma forai naki kolma sárai? Forai. Sobok diyé de uggúa illallah, kolbor bútore gatil. Abu Bokor Siddik kemon manúic? Zeduggún nobi asé, nobi baade kiyamot foijjonto zeduggún ummot aibo, Adom óite loi pitibir bútore zegún kolma forigiyé, kolmawalar bútore ek nombor muminor nam óiye de Abu Bokor Siddik roziyallahu taala anhu. Ei Abu Bokor Siddik ken amolwala? Kiyamotor moidanot bole Allah beci guccá ói zaibo de, en manúic dhoraibo de, tittir hafibo. Onor górot maze zamai bou zodi ere guccá ói zaibo, keén gore to hoi no fari. Añárar ikká keén gore? Zamai zodi guccá ói zaibo, bou ekkán fon di goribo. Fua zibare de ekkán, "Abbu dór, ín tor bafore dek óiya." Ó guccá óiyore banna hadde górot. Hén fua zibe adori giya, ibe zaiyore zatte hoibo, "Abbu, mukot maze uggúa sum dibo, ekkán gori hábai dibo." Accá, ite fuare dekile guccá rakí faribo né? Hotthora mari hotá maze asiyore ki hoó? Tuáñra zedin goribo goró, añí guccá fani óito no añáttu. Accá, fua adori giya uore dekile guccá ekkán home né bare? Home. Allattún guccá beci bari giyói. Añárar nobiye bole dhakibo de Abu Bokor Siddikore, "Ói Abu Bokor, hásé aiyó, tuáñr loi hotá asé." "Huzur, kiyór hotá?" "Allar samne zo, ek nomborot maze hísab kitab gori felo goi." "Ó Rosul, añí zai faittám no." "Kiyá?" "40 bosór foijjonto no na kolma no fori di, Allar ebadot no gori di. Allah zodi hoó de, ói Abu Bokor, 40 bosóror amol hoçé giyé, añí ette Allar samne di ki juwab diyum? Etolla Allar samne añí siyara no deháiyum." Nobiye hoóbo de, Abu Bokor, honó osubida nái, zo, Allar samne zaiyóre azira do goi zo. Abu Bokor Siddike bóle dhorai dhorai añárar nobir hotá loiyóre Allar samne di zaiyóre ufostit óibo. Ei somot bóle Allah kuduroti áte Abu Bokor Siddikor amol loi zeéñtte bóle saibo, amolnama sónor baade di Allar kuduroti zubane bóle muski añci mari dibo. Abu Bokor Siddikor amol hodin, sára fitibir manúic beggúnore zodi bóle Abu Bokor Siddikor ezzonor amol loiyóre jonnotot di felai, Abu Bokor Siddikor amol no furaibo, aró bóle amol basi zaibo goi, subhanallah. دنیائے صداقت میں تیرا نام رہے گا، صدیق تیرا نام سے اسلام رہے گا۔ سبق پڑھ پھر صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے تجھے دنیا کی قیامت کا۔ Accá, hoó abar, Abu Bokor Siddik tóri giyé de uggwá cóbdo illallah. Wa, ki tóri giyé de? Illallah. Añí uddá uána zodi nizor zibonnan dami banaito mone hoó, la ilaha illallah, Allare kolbor bútore zaga dibo. Tarfore añára sócca mumin óiyum. Zodi añára sócca mumin óit fari de ói, eizo foijjonto hono kafer beiman añárar samne ebar cóito no. Tattún imanor pawar nosto ói zonor harone duniyar iyal beggúne uki der de. Etolla ebadot óibo de har? Ebadot óibo de har? Allah. Huzur, ebadot goríyore lafán ki óibo de? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاني آت من ربي فأخبرني أو قال فبشرني أنه من مات من أمتي لا يشرك بالله دخل الجنة. Allar poigambore boyan formar, ummot, zei manúic cúdu matro Allar ebadot goribo, honokiyar ebadot no goribo, cirik no goribo, manúic íba moutor sáte sáte Allah bóle jonnotor maze dhúkai dibo. Sahabaye keram ókkole fusár gorer, ó poigambore Arobi, manúic íbar zibonor maze duiyan guná asé. قلت: وإن زنى وإن سرق. Manúic íba zena gorí giyé, manúic íba suri gorí giyé, poigambor, tarforeo ki manúic íba jonnotot zaibo na? قال: وإن زنى وإن سرق. Manúic íba zena goríleyo, suri goríleyo, Allah eginor casti donor baade di, otoba Allah niz komota bole maf gorí diyére manúic íbare jonnotot dhúkai dibo. Etolla bóli, ó Rohingyar manúic, bortoman somoyor maze onar iman beci mozbut bóli añí mone gorí. Kintu ei Bangladecor bútore kissú iman sor bair ói giyé goi. Onarare biriyanir lob dehái, hánar lobor maze felai, tiyar lobor bútore felai, bibinno NGO ókkole otoba bibinno manúic ókkole Kristanor bútore ontorbukto goríballai cesta goribo, dami jinis hári loibar cesta goribo. Ó bái bondú ókkol, Allar poigambore boyan formaitón de, أو قتلت أو حرقت, zodi tuáñre kotol gorí felai, agunor bútore zalaiyó di felai, ei iman hono somoi sári no diyo. توحید کی امانت سینوں میں ہے ہماری، آساں نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Allah añáráre iman hefazot goríbar toufik dan gorouk, amin hoón. Accá, hoón sai, añí uddá one zatte mara zaiyum, ettún zaiyum, bó duniyattún. Onora to honéke faáror uore tákon, Ar honókiya nise tákon, onorar decór maze kiyattún fañs tala, át tala bari asé. Añí uddá one mori gele, hobor íba fañs talar uoddí óibo de né gas tolat óibo de? Obab emon manúic asé de gas tolat dibálla razi nái. Zeçé ebbere osta zaga, zin félai de de zaga, eçé onor añár gari ai zaibo goi. Onor uddú ar hobor noinna manúic no táibo. Kobor huyen di asé iyan buzá uddá no zaibo. Fuale fori zaibo goi. Eçé asón de manúic, onor decór maze baf dada zara mara giyé, kobor hoçé one zanon na, añíyo no zani, one no zanon. Eçé mara zonor baade di ekdin na ekdin one Arkanor zobinor maze zaiban goi. Baf dadar hobor eçé hoçé asíl, honodin hobor loito no aiban, hobor loito aile no uddú siniban. Ei somot maze sókka hári felo, ekkena gori mata wani sor bikkáde sinta goro sai. Añí uddú one zatte one koborot zaiban, ei koborot maze sáti hon óibo, onor songi hon óibo, ekkena gori sinta gori so sai. Allar poigomboror maiyafua Fatema roziyallahu taala anha duniyattún zedin zaibo goi, Ali roziyallahu taala anhure bole tinnan wosiyot gori giyé, "Ó amar cami, añí zedin onor górot maze bou ói accílam, edin lóti añár daitto asíl de onor hédmot goron, onor ceba goron. Kintu ami manúic hísabe jotajoto ceba onor gori no fari, zeddur hók adai gora fore eddur gori no fari. Ó cami, añí manúic hísabe añáttun búl ói giyé goi, hotá kosúr añáttun tákit fare. One ekkena gori doya gori maf gori don. Kiyamotor moidanot beggún manúicor samne di zodi one Allar hañse añáre beizzot goron de ói asami banaiyére, ami Fatema zemon temon Allar poigombor añár baba somosto ummotor samne di, Allar samne di zodi siyara hala ói de ói, añár baf beizzot óibo, añí Fatemar darai, etolla duniyat táka obostat añáre maf gori diyo." Ali roziyallahu taala anhu formar, "E Fatema, añí tuáñr joggo no asílam, tui jonnotor maiyafuar sordar, sayyidatun nisa'i ahlil jannah. Añí to jonnotor maiyafuar sordar asílam, Allar poigomboror kolijar tukura asílam. Tuáñr joggo no ónor baade diyo Allar poigombor biya di di. Onor añí dui bela hána hábai no fari, bála gori fet bóriyére. Ek zura hór bála sai kini di no fari. Ó Fatema, kiyamotor moidanot Allar samne di asami banai añáre coromot maze felai no diyo. Doya gori duniyat maze añáre maf gori diyo." Ó Rohingyar bái ókkol, ekka sinta goro sai. Zamaiye sinta goredde Allar samne asami ói zaiyum buli. Bouwor hók adai gori no fari de etolla. Bouwe sinta goredde zamair hók adai gori no fari de etolla. Allar samne asami ói zaiyum boi. Duno zone zodi duno zonore dhorai, zodi muhabbot gore de ói, gór iyan gór tákibo na jonnot óibo, boro gori hoó sai. Jonnotor tukura ói zaibo goi. Aijja Allar bóyo nai, muhabbot nai. Etolla góre góre hoijja baze, zamai bouwor bútore muhabbot nai. Ó bái bondú ókkol, onurod gori gelam, bouwore muhabbot goro. Ó bibi, one camir somman goro. Ei manúic ibare sroddá goro. One camir sroddá goriban, one zeéñtte mara zaiban. Zodi Allar poigombore boyan formaiye de, zei maiyafuar uddí zamai razi táke, maiyafua ibare Allaye gona dibo de jonnot. Etolla bóli ere ekzone arekzonottú maf loi félaiye. Dui nomboror wosiyot óiye de, añí zeéñtte maiyum, one ar uggwá cadi goriban, bibaho goriban, añár fuare sóbai ekbar bukot maze loi zaiban. Tin nomboror wosiyot, añí zeéñtte maiyum, mara zonor baade lak lak manúicolla bóli one opekka gori giyum, one onurod gori giyum, ti añáre kofon ar dofon di félaiba. Kiyólla? Hoó de ziyare añáre rakí don de ói, añáre kofon donor baade di añár théngor iyan di bandiban, añár matár iyan di bandiban. Añí nobir maiyafua, hoddúr lamba, hoddúr bekká, hoddúr fatari giya, iyan duniyar manúic ókkole dekí félaibo. Añí moronor baade zodi eddur beforda óiyere duniyattún zaibálla razi no. E Rohingyar maa boin ól, añí zai unni di añárar decót mede zibonot mede hono maiyafuar sáma, hono morotfuaye no deké. Kintu aziya deká za, onek maiyafua górottún baári zargói, mobailor mede TikTok video gorer, ar háraf háraf sóbi sári der. Onek maiyafuare deká zar zena bebisaror mede lipto ói zargói. Mare boinre, ar jahannamor agunore kena gori boi goró na. Allar poigambore ze Merajot mede gele somot mede jahannamot ulongo maiyafua morotfuare dekkíl de, nobiye fusar gori de, "Ó Jibril, ei manúic egun hon?" "Ya Rosulallah, egun óiye de bebisari, zenakari nari furuc, itarare Allah sasti der." Ó maa boin ól, one jahannamor agun sóijjo gorí teron de boi, onottún ziyán hoó, íbar goi hono osubida nai. Zodi iyáre sóijjo gorí no faro de boi, tóile fordar bútore iyáre hoyat háro, duniyattún zonor sáte sáte Allah bóli iyáre zot toiri gorí diba. المرأة صلت خمسها وصامت شهرها وأحصنت فرجها وأطاعت بعلها تدخل من أبواب الجنة السبع. Allar poigambore boyan formadde, jannator anctúan doroza kúliyere tuáñlla bóli intezar diba. Allar nobi bóle, Abu Zar Gifari roziyallahu taala anhu bóle, koboror bútore zaiyere fusar, ó kobor, ar bútore aziya rakiyum de manúic hon zano ni? Iba de jonnotor maiyafuar sordar, hobordar, ibálla biya no gorí diyo. Dui nombor, iba ói Hasan Husain, ar jonnotor zuwanor sordar, الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. Jonnotor zuwanor sordaror ma, hobordar hobor, ibálla beyadobi no goris. Tin nomborot mede iba Alir bou, ibálla beyadobi no goris. Sair nomborot iba nobir kolijar tukura, ibálla beyadobi no goris. Obab buzi tákile hoó zai, meçittún hotá hoibálla muk asé na? Meçiye hotá hoó na? No hoó. Tobe Allaye hoóile hoó ne no hoó? قادر قدرت اقتداری بر کمال، أنت حسبي أنت ربي ذو الجلال. Duniyar maincé zin no fare, fare de hone? Allaye hoó de, ó mati, juab di felam. Ó Allar bonda, fúni rak, ami koboror bútore manúcor foricoy no sole. Razar fua na fozar fua, razar beçi na fozar beçi, ei zagar maze foricoy no solibo. Ami koboror bútore ekkán zinis solibo, yián óilde amol. Añí kobor elan de ondokar gór, zodi iyáre alo lage de ói, amolor alo loiyóre duniyattún aiba. Añí óilam de onirapod boyonkor gór. Zodi nirapotta lage de ói, amolor nirapotta duniyattún loiyóre aiba. Ami kobor óilam de abbissur zaiga, ei zagar maze nirapotta loiyóre ar amol loiyóre aiba. E duniyar manúc ól, ede hono sáti songi nai. Koboror maze zodi sáti songi lage de ói, amolor sáti songi loi duniyattún aiba. Zodi amol loiyóre aite faro de ói, القبر روضة من رياض الجنة. Ei kobor iba jonnotor tukura ói zaibo goi. Zodi amol loi no faro de ói, أو حفرة من حفر النار. Jahannamor gorto onolla uddúa añálla ói zaibo goi. Etolla Allah hukum der, bonda, zodi iyáre tuáñrattún nirapod táikto mone hoó de ói, ebadot ekmatro goriba de har boro gori hoó na. وہی ذات واحد عبادت کی لائق، دل اور زباں کی شہادت کی لائق، لگانا ہے دل اس سے لگا لو، جھکانا ہے سر اس کے آگے جھکا لو۔ لا تعبدوا إلا إياه. Ek nombor. Ebar hon, añáráre banaiyé de hone? Ibar nam óilde Rohman. Ibar nam Rohman. Allah añáráre banaiyé de Rohmane, raikké de maar rehemor bútore. Raikké de hoçé? Fua ziyóre raké maar feçot, yían zaga yíanor nam rehem. Allar nam óiye de Rohman. Ar añára táikki de maar feçor bútore zaga yíanor nam rehem. Doya gorí banai dorodi maar rehemor bútore raikké. Accá, Allah zodi iyóre banaiyé de yíanolla hók fai, zeçé añára maar feçor bútore asílam, ei maa bafe hók faibo né no faibo? Boro gorí hoó na ba. Faibo né no faibo? Faibo. Huzur, ki ki faibo? Ki ki faibo hoóite hoóite beci lamba. Ehón hoóbo de, kiyá huzur, iín ekká hotá hoóite laiggón de no né? One eccón dod diyí, one bát dúa hába no sa hábaiyí. One añárar maa bafe ódode, one waz gorán de thiañ loiban de, ar añárar maa bafottún óuc fura foredde, nizor monor cahida mithá foredde, mitháiyi, mazódi fori aññí óiyi de na. Añára saár duwanot boi boi iyóre hoddúr, añárar saár duwan asé né? Saár duwan asé né? Mane faltu bol boi iyóre gop mare de cómoi háçaibar ekkán zagar nam óiye de saár duwan. Eilla no ówa? Allattún bóle tinnán zinis beci oposóndo. Maariful Kuranor moidde asé de, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Ei ayator tofsiror moidde leikké de, Allattún tinnán zinis beci oposóndo. Ek nombor óiye de, ozota gop maron. Ozota boi boi gop maron. Allah razi óiye de né naraz óiye de? Naraz óiye de. Dui nomborot, honó proyozon sára bikká goron. Allattú beci oposóndo. Tin nomborot, beja, onthok, sára hotá honottún basai rakó. Ite hoódde, hoódde añára mazódi fori ói diyane. Ki hoós? Añí to buzí no farir. Maa baf hoódde en boro manúic. Allar poigambor fua eggúa aiyóre bisar di, "Huzur, añár bafe añáttun fokotottun tiya suri gorí hái félai." Hattún hone suri goijjé de? Fuattún bafe suri goijjé de. Baf óiye de sor. Goijjé de hattún? Poigambor, one bisar gán gorí do. Ki hoós óre? Hodor. Onára dóribolla procacon hoó de ki hoó, añárar ki cúddo rep hoó. Tuáñra daka? Hé? Hé? Fulic hoó né? Accá, ziyán hoó, hoó. E fulic ikká. Ki? Hode sor baf íbar dóri age. Zaiyóre hoó de, tuáñra nobiye dekí. Kiyólla? Hode kes diyé de. Kiyór? Surir. Hone? Tuáñr fua. Añár fua. Accá, der mece kes dile man somman hono mote are. Fua zodi suri gorí hoó de, bafor somman hono zaibo? Ekkán táibo na? Beggín céc ói zaibo. Añár oi surir kes gorí de nobi marot. Háire, seyar ói, dil beci perecan ói. Aste aste aiccí. Nobir dorbar maze goli ki hoór? یا محمد، یا محمد، آپ پر لاکھوں سلام، ہم محمد احمد، آپ پر لاکھوں سلام۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. Poigambor, onor dorbaror maze bura baf aiyóre azir óiyi, one bóle añáre dhaka fataiyon. Nobi boyan formadde, baba, onore dhaka fataiyi thík, bisar no óibo, one agodi boiyon, one mone mone hoddúr ciyar foriyon de, ar egun ekkán gorí unon, huzur egin one kene zanon, Allaye añárar nobire zanai diye de, ei buruaye kobita fori giyé de egun uni loibálla. Hotá saf gorí do, añárar nobi nize zane de naki Allaye zanaile zane de? مولوی هرگز نگوید تا نگوید مولانا، مولانا هرگز نگوید تا نگوید مصطفی، مصطفی هرگز نگوید تا نگوید جبرائیل، جبرائیل هرگز نگوید، تا نگوید کردگار. Añárar nobiye zane de hone zanailé? Allah zanailé. Huzur kobitar maiddome ki buzáiye de? Foigambor, aziya ze fua añáre bisar diyére soror asami banaiyé, fua íba keén adoror fua, keén muhábbotor fua, onek kore unon. Keén? Hoóde huzur, añáttu bout din fán fua sá no ói. Zattún fua no ói, ítar monor bútore ek akankha, tamanna óiye de, Allah eggúa fua dito, zite fuar baf no ói, íte buzíbo keéngorí. Hotodin baade age zai, huzur, añár lá dua goríba, eggúa fua deba. Dua tua loiyére, eggúa fua óiye. Gorib manúic besara, maincóre zeddúr bergé mishti tishti hábai. Hotodin baade dehédde fua íbattún beci gazor uththé. Añárar ene moro moro hospital asé, etto hospital nai. Ite sóge fon no dekí, fua íbare hañdot medi loi hospital dur mari di. Ettor 12ta baze giyé de, dhaktore hoóde, "Zagói, beínna ac." Hoóde, "Dhaktor sáb, beínna to tar fua mori zaibo." Kiyá? Niccác loi no farer, zor bari giyói, nimoniya ai giyói. Añárar decót dhak bergeni hoó de, nam nimoniya hoó de. Dhak bergeni hoó de, siniban bála. Dhak sola, ziba óibo hotá. Foigambor, añár fuar obosta beci háraf. Añí dhaktorore théngot dóri, fuat dóri, honó mote razi goráiyi. Añáre eddúr lamba ocúdor silip ekkán diyé de, 15-20 házar tiya giyé. Añí musáfer manúic, Rohingya manúic, eddúr tiya añí mora. Foigambore Arobi, añí elom de gorib manúic, din dheli ham gorí. Manúicor dorbare dorbare gelam. Ó Foigambor, doya gorí añáre kena gorí ere un hotá unilom. Manúic beggúnottún añí tiya tuaiyí, honókiye añáre tiya no de. Gorib manúic ólore tiya dár udár honókiye no de. Rosul, añár góror bíça besi felailam, añár sompotti beggín bada di felailam. Tiya foicá honóbattún magi kúzi loiyére dhaktor hánat zai. Tiyagun zoma gorí donor baade di hoilam de, "Dhaktor, doya gorí ere añár fuagóre cikitsa gán gorí don." Ya Rosulallah, fottin bát no háitam, fuare rakí bát aki di medilot. Zodi bát hái diyé, tiya to fure zaiboi, fuar cikitsa keén óibo? Dui bela miliyére ek belat mede háitam, fanit mede bon bizaiyére háiyére boi tákki. Durottún táiyére fuagóre sai dekíyam. Añár fuaye niyas loi no fari, wá gorí zate sikkar maittó. Laiggó de keén, añár koliza façiyére baáre ziboi fa Allah. Allar dorbarot dua gorílam, Porwardigare alom, ei duniyar bukor bútore añáre saájjo goróinna honókiye nái. ہے تو ہی حاجت روائے دو جہاں، تیرے در کو چھوڑ کر جاؤں کہاں۔ آہ جاتی ہے اثر کو کھینچ لانے کے لیے، بادلو ہٹ جاؤ دے دو راہ جانے کے لیے۔ خلق کی ارادے ہوئی دنیا سے ٹکرائی ہوئی، آئی ہے اب تیرے در پر ہاتھ پھیلائی۔ رحم کر اپنے نہ آئی، نہ کرم قبولا، ہم تجھے بھولے لیکن نہ ہم کو بھول جا۔ خوار ہے بدکار ہے، ڈوبے ہوئی ذلت میں ہے، جو بھی آقا تیرے محبوب کی امت سے ہے۔ Allah, doya gorí añár fuabóre bála gorí don. Zodi ere hoyat no táke de ói, dorhar óile añár hoyat tin añár fuar zibonot dan gorí don. Ya Rosulallah, diya fua íba boro óiye, añí bura óiyi, añár fua zubok, añár fuar córirot mede coktir obab nái, añár gat mede cokti bol hoódin ekkán nái. Añí bura ói giyói, añár keil ói giyói de guzuwa, añár fuar gan ói giyói de soza, añár fuar fokorot mede tiyar obab nái, Añáttun to thiañ foicá kissú nái. Poigambore Arobi, añáttun zorurot asé, etolla bóli thiañ foicá loiyóre hóros gorílam. Kiyá, zeduggún thiañ asíl beggún to fua íbare fisé di uçái félaiyí. Añí aziya thiañ hoçé faiyum? Ó poigambor, manúic íbattún zodi añáre baf hísabe gonno lage de ói, ontoto pokké farailla manúic hísabe tuáñre hédmot gorí táikkiyum. Óne nobir dorbarot maze aniyóre añáre asami kene banai dila? Ei Rohingyar manúic ól, ekzon zodi musibotot baze de ói, arekzone sáaijjo goré né no goré? Goré, kintu bafore aró bec gorá foribó de, hom goríbo de, bec goríbo de fua íba. Aziya asami kene banaiyó? Poigambor, añí yián dilore buzái no faridde. Allar nobi bóle zar zar hañder, sókor faní félar. Ei somot bóle bafore hoódde, ó baba, onottún sókor faní féla no foribó, sókor faní musi félo. Añí óilam de rohmatullil alamin. Añáre Allah fatáiye de bashiran wa nadhira. Susongbad dibálla añáre fatáiye. Ami nobiye onore susongbad dilam. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنت ومالك لأبيك. Fuar malik baf, fuar sombodor malik óiye de baf. Ekká buzí táile hoó, fuar malik baf no óiye ki? Onor decót maze, onor fisódi bafor nam leikké de na maar nam leikké de? No kamate. Bafor nam. Te bafor nam zodi no ói, bafore fuar malik banai de Muhammadur Rosulullah. Ar fuaye hamaiye de thiañ foicá sombodor malik, egin baf óibo de na oinno kiyá óibo de? Baf óibo de. Baf zodi malik ói de ói, malike thiañ hóros goríbar sóti, sompot hóros goríbar sóti, honikkattún onumoti lagibo na? حقیقت کی خبر دینے، حقیقت کی خبر دینے، بشیر آیا، نذیر آیا، شہنشاہی نے جس کے قدم چومے وہ فقیر آیا۔ Allah nobire tai fore sodar sontanor malik bani. E fual, mone goró de añí uddúa en ógi gobori, fusár loi saá goijjám, biya gorí giyé fuale, fua zette ói, maattún hosto ói né no ói? Bafottún ká? Hosto ói. Tóile ítarar hók adai gorá foribó né no foribó? Ítarar hók ki ki adai goríba? وبالوالدين إحسانا. Maa bafor uore ehsán. E Kuran, ehsán mani ki? Ehsán mani óiye de zeton ziyán lage iyanor bebosta goríba. Maa bafottún zeton ziyán lage iyanor bebosta gorí diba. Zeton ziyán lage mani ki? Accá, onora eçé hoilla hoi no fari, añárar decót maze hono bafottún zodi mori zagói de ói, hono fuale biya goitto no de. Onora eçé de né? Górottu bair gorí dibo de. Bura hale rocá dóri giyé de no tore. Abar killa biya goródde hoi, en musibotot félai dibo de, ar biya goitto dito no. Iya no mater de ki, iba ki arek musibot félai dibo. Maik bodoli diyo. Há? Kene de? Eçé oke iyo. Ena somoi céc ói aiccí, becikkón no gorí ma. Onor to hosto ódde dekí re, to mane gúm no zai hoçé zaibi. Ó hon, maa bafore zodi, maa zodi mori zagói de ói, bafore biya goitto de de éilla fua, eçé asé né? Howá. Tui killa tulo de, tui ze ki buzós ze? Há? Ite ki buzós tuli feli de? Ei ze tui gorí no faros óre. Allahu Akbar. Añárar decót aib ki nai no zani, añárar decót beci boro aib. Bafottún zodi bou mori giyé de ói, biya goitto no de. Eçé state-ot boóut kissú dari fuana manúic asé, Kuran hádis ittara rakó, itarattún fusár gorí só, ze somot maze bou mori zagói, zuan halottún bara bura hale bou bec lage. Sóhi hone hoi, añdda zane? Hone hoi ende na? Mar bodi alama kati oso. Ei dekó na, wazot ei manúic Ebbere onor samne sakki deháilam de, boiyó na baf. Burá hále bou bec lage de. Burá hále bou, ó no faribá no matar. No, no, meng no matar de. Ya hon no mate hoile, hon no mate hoi, ya hoile. No, no, no matar de ar. Siyan, ene gori kene? Soraiya hodún bole suri goitte giyé ek górot. Ehón mal tal loiyére, atikka dehé de uwá ziba malik asé, íba seton ói giyé. Ehón uçíyére hoór de, bou hoór de, no matikka de ki óis, górot sor goille de no ane. Hoó de osubida nai. Uore ezzon asé. Ki hoór de? Uore ezzon asé. Abar hoór de, sombot beggín loi zargói, tui ezzon lori dekís na, sura gonda sura, no loris, uore ezzon asé, beggín sai loi. Uore íba hon? Hé, sor uggwá bole uiththé de uore. Sor íte bodhar gorí laf, falaiyére laf mari hoór de, tui cúdu añáre uore dirgó dekís na, tor soittan gorí dekí dukura dekó. Uore mani haré buzáiye de? Allaré. Íte buijjé de ki? Yó añí hoódde ere, mainno matar, ítara hoódde añára manúic no matar. Hon no matar de? Ítara hoódde manúic no matar de bole. Wá hó, burá hále bou bec lage de na hom lage de? Bec lage de. One mone goitté lage de asanir hotá. Kintu kiyamotor moidanot onek fual basi zaibo de, ei bafor hók torok goronor haróne. Biya goitté no. Añára seçodi yar duccombor ki óiye zana? Fua uggwá cúdu biya gorí giyé de, ma moronor baade górottu bair gorí diye. Etolla zeton ziyán lage, yián aní don, onor hók. Ma baf zodi gorib óiye de ói, falannan fualor uddí foros. Hotán ekká hoó foribó. Ma baf gorib óile fualottú falon foros. Ma baf dhoóñr manúic óile falon foros no, tobe hédmot goron beci zoruri. Ítara burá manúic ói giyé, thiañ asé de eri, bazarottún gosto hone aní dibo? Mato no uwá. Aní dibo. Tarfore randí no fare, randí hone gorí, randí dibo hone? Fua óle. Ehón ibá hoó de mai. Ma zodi no táke de keén goriba? Fuaye gorí dibo. وبالوالدين إحسانا. Huzur, thík asé, añí bafor gín beggín gorí diyum. Añí ki faiyum, añáre hoó sai. Baforé zodi hédmot gorí, maar zodi hédmot gorí, laf ki óibo? Laf ki óibo, yián buzíbar age uggwá mesal buzó. Onora eçé zará asón, onorar kissú probasi bái asé né nái? Probasot táke de, bidecot táke de bái asé né nái? Eçé hamainna kulainna hone kiyá nái, engori saf saf solor de, kiyá de de hone? Ói bidecottún uggwá dedde no né, Allah ítarar maiddome. Manúic uggwáre bóle faladde 50 bosór lati, ói Amerika ola, Dubai ola. Ehón íte eddin decór maze aiyé. Íte hoó de, "Ó mare, 50 bosór foijjonto faladde." Manúic íba zeéñtte aibó. Accá, onora tiya foicá foittó mace mace dedde óile manúic zodi aiyé de bái, onora keén goriba? Hoijja gorur gán baade nizor gán to haçi hábari fele bana ó. Ibá zeéñtte aiyér, murobbi uggwáre dóri, murobbi, hán keén goijjó ma? Eilla dami manúic aiyér de. Hoóde keén goittí? Óre zaiyóre Ukiya bazarot ilim mas, koral mas, tarfore maiththa mas, za za asé beggín kinibi, mos lamba lamba hodún isa mas ó kinis. Honnún? Mos lamba ola isa mas asé na? Itará hoódde hala isa bóle. Sóa isa hoó na? Sóa isa. Tarfore furut turut za mas beggín anis. Ite hoódde añára mockari goródde no. Añára decó sári ira aiccí, añára Rohingya de, tui añára mockari goródde. Mockari goitte moço. Añár fokoth tiya asé na moço? Ar gola dile hoor ki mazar kissú no baze. Fokoth hoor bazar kissú asé na? Keén gorí hoóde buddí ar bair gorí. Hoóde, "Accá, tor loi dite loi hone gorí diyi?" Hoóde leni hone gorí dibo, añár bái ibá imam sáb huzure gorí diye de. Hoóde ibáre tái uggwá kol diya. Kille, hoóde tui ki háite fosón goró buzár loi zai. Hoóde tui hono dhile gis gis óibo. Zattún zite aibó, íte to fusár goitte giyé naki? Huzur, tui ki hábi de? Tolla ki gorí giyé, eilla hoibo? Mane, córme kissú hoibo na? No hoibo. To keén goribi? Hoóde bábire ere kol laga. Lagaiyé. Ó bábi, tuáñra bála aiyór hoóde. Toi giya ite uggwá fola giyé de tuáñra bát hába bella bóle. Ite ki háiba tuáñra, añár boddattú ki bála lage hoó sai. Hoóde Allah dile tiya foicár obab asé, añára beci háitti na, hoóde no, to hoó. Te hoóde añára eçé así de. Añára ze cómot Borma asílam, Rohingyat asílam, moicór doi háitam. Moicór doi. Amerikar maze moicór doi nai. Ki nai? Moicór doi hono nai. Moicór doi nai. Ekkán moicór doi zuar goitte hoó. Ar ki? Aijja zarat bát hábaiyé, rata kurá uggwar théngor ranor mut eto óriya. Ó mari, deci kurá Amerika asé na? Añí Dubai bout tuaiyí no fai. Dubai. Eçé uggwá murgi asé, alain murgi buli hoó, ekka doro doro mikká. Kintu deci kurá dóilla no. Deci kurá ekkán añárar decór maze kesa moris di sul di rañdile beci moza ói. Onore ki hoilla gori hái hoile mane. Tarfore siring mas sino na tuáñra, siring mas? Sino. Fuiya mas sino na? Fuiya mas nerkel di rañdile moza beci na hom? Tuáñra no hó. Añárar decót fuiya mas nerkel di rañdi hái de. Beci moza. Beiyanor botta, beiyan zodi óca mikká ói, sulot zodi fura de ói, moza beci na hom? Moris sura zodi isa mas di gora de ói. Ite hoóde buzí. Bazarot zai, moicór doi loiyé, sám mikká miça loiyé. Rata kurá uggwá loiyé de, ol 500 500 óiye. Kurár théngor ol hoówa? Sargwá. Hoówa? 500. Ar hone kena matowa? Hoówa? Sargwá. Sargwá? Beggún thík? Huzur, tui hoó abar, añí no hoói. Eén óile sargwá, buro óile séçe dui gúriyóre behána no. Rata kurá dhoór óile séçe dui gúriyóre. Ite dhoór mikká sai, uottú uçí din al hoó na kissú hoó. Al bángi mori giyói. Dhoór kurá na gura kurá? Loigí, beggín zuar gorí. Manúic íba zette aiccí, sámmodi zette diyí. Ó mare. Assalamu alaikum, walaikum assalam. Keén asó? Ente ite át bari féla. Kiyólla? Háiballa hoó na. Ite boi, háte háte gam bari. Ebbere dúr foijjonto háiye. Ó mare. Bouwe hoódde, "Ar no háiyo, diabetes bari zaiboi." Hoódde, "Baille baró goi, diabetes asé de gat galot nai." Hái féla. Hái, ei sek boi kede. Dór, haliya beinna 20,000 tiya bengkottú sóra loi aic. Ite hoódde, "Mar bodi elom." Hóros gorí giyé de 2,000, faiyé de 20,000, mazódi fori laf óiye de 18,000. 2,000 tiya ite hamaiyé de na ite diyé de? Ite diyé de. Accá, 2,000 tiya hóros gorí 20,000 tiya faiyé de, dil kúci óiye de náki naraz óiye de? E Rohingya bái, añára beggún gorib manúic, añárare fale de Allah. Hone fale de? Amerika walara zeniye onottún razi goitte mone hoó. Allah fale de, Allare ekkena razi goitte mone no hoó na. Allare keéngorí razi gorí giyum, zodi moloi sábe hoó de ói, ei nettún óite loi azinna foijjonto roza rakís, jihad goris, tiya foicá 1,000 dan gorot táis, manúicore hédmot goribi, sára rait bór tahajjudor namaz foribi. Huzur, añí faittám no, dece yum boi, tiya no táile zeilla bazar biyagin gorí no fare, cokti zodi no táke de ói, ebadot biyagin gorí no fare. Ó huzur, olfo gorí rakó. Thiañ foicá zeilla hom táile olfo gorí bazar gorá foré, eilla bol hom táile hom amol gorá foré. Hon amol lan gorí giyó? Ó be bondugón, zibáre razi goittó mone hoór, ibáre mon moto zodi amol olfo gorí goró de bái, ibá onor uore razi ói zaibo goi. Ar boddar hóbor zane de babi, babittún fusár gorí giyé bodda ki fosón goré, eilla fusár loiyére zainde de boddar dil kúci ói giyé goi. Allah ki fosón goré yián zane de nobiye. Nobittún fusár gorílam, ó poigambore Arobi, Allattún ki fosóndo lage añáre ekkán gorí hoón sai. أي الأعمال أحب إلى الله؟ Ó nobi, Allah ki fosón goré añáre ekkán gorí hoón. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلاة على وقتها، ثم أي؟ قال بر الوالدين، ثم أي؟ قال الجهاد في سبيل الله. Ei ummot, ek nomborot Allattún fosóndo óiye de, añár fañs wokto nomaz, dui nomboror amol beci gom lage de, ma babar ceba, ma babar hédmot, tin nomborot fosón lage de jihad fi sabilillah. Ó poigambore Arobi, zodi ma babar ceba gorí dibo, Allah ki dibo? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالد. Duniyat zodi ma baf razi ói zagói de bái, ói bonda zeilla goríyere, ilim mas faiyé de noó, cúdu doi faiyére razi ói zagói. Allaye bóle ma babar ceba goríle ei bondar uore razi ói zagói. Subhanallah. خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیکنام. Ebar Amerika wala kúci óiyere 2000or zagat maze hó házar diyé de? 20,000. Ar Allaye hoibo de, bonda, duniyat maze ma baf razi óiye, añí Allah razi óilam, añí Allah razi óiyere toré jonnot dan gorí dilam. Subhanallah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هما جنتك ونارك، هما جنتك ونارك، الجنة تحت أقدام الأمهات. Etolla bóli, ó be bondú ól, Allaré razi goríbar zoto baiththá rasta asé, zoto shortcut rasta asé, ibá óiye de ekmatro ma babar ceba. Allah añára beggúnoré ma babar ceba goríbar toufik dan goró, amin hoón. Ma babar ceba goríba, bura buri ói gelé, ar ekkán gorí cesta goríba, ma bafe ziyán háittare, yíanor bebosta gorí diba, théngan sibi diba, matát maze tel nil lagai diba, hóor gín dúi diba, bát háibar cómot fuare boiyére, ma bafe ziyán háittare yíanor bebosta gorí, mas óile keça basi diba, gusto óile addí basi diba, ma bafore ekkán gorí razi goríba. Onor mikká saiyére, ma bafe zodi dui sókor faní felai de bái, Allar kosom gorí hoi gelam, duniyar maze ma bafor sókor faní egin sókor faní nái, egin óiye de Allar rohomot. Zei ma baf sontanor uore razi ói, Allaye bóle sontanor hayat barai diye. Mato, ki barai dibo de? Hayat barai dibo. Dui nomborot somman barai dibo. Ki barai dibo? Somman. Añára dekíle añár boyos hoddúr óibo fán lage? Mato na. 32? Aró 4 bosór laibo. Añár baf mara giyé 8 bosór. 2 bosór fán kensar óil añár bafottú. Añár bafor 1.5 bosór hédmot añí gorí giyí, añár bafe ekkán dua gorí giyé, "Allah, añár fua ibáre one gúra sóraiyón." Ei gúra sóraiyón dua goríyere e bosór waz 6 mac gorí diye, already. 6 mac. Añár bafe zodi hoitó de, "Allah, ekká bimanot sórais," Allah to zane añár keén óito de. Ma bafor dua zodi honekiyar uore laiggé de ói, bondukor guli mis óibo de, ma bafor dua guli mis, ma bafor dua mis óito no. Ma bafor dua zodi laiggé de ói, somman ar hayat duniyan barai dibo de hone? كلا والله ما يخزيك الله أبدا. إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقرئ الضيف وتعين على نوائب الحق. Buhári Córif kúliyóre ditiyo nombor fistá tane zama di gile tui deiba. Rosule Akram sallallahu alaihi wasallamor bouwe hoóiye de, "Ó nobi, añáre zibonot añáre beizzot goittó no." Gun ki? One attiyotar bondon one sinno no goron. Ma bafor loi zara somporko raké, somman barai dibo de hone? Etolla ma bafor theng sibi sibi hayattan haça goi. Eddúrot táko, ma bafottún dua no. Tin nomboror maze ma bafor seyára uzu barbar ekkán nozor gorí so. Ma bafor seyára uzu saile onore hojor ar umrar sowab dan gorí dibo de hone? Te one góror maze osuddo umra felaiyóre ar bar mikká firor dorbarot dur ódde kiyólla? Há? Firore goru loi zodde, firore dhoóñr dhoóñr kura hába ódde kiyólla? Góror hóbor nái, firor dorbar kiyólla dur ódde? Tuáñlla bóli sóbsaite boro murobbi tuáñr ma baf. Yáttu boro murobbi pitibit ar honikka ói no fare. Kiyá? Buhári Córif kúlo, babu birrul walidain, sorboprotom nombor hadisot Nobi Akram sallallahu alaihi wasallame boyan formaiye de, hoó de uá duniyar maze tinnó manúic mustajabud dawat. Hoó manúic? Mozlum, dua goríle ferot no de hone? Añára beggún mozlum ói né no? Boro gorí mató na ó. Mozlum ói, dua goríle ferot no dibo de hone? Añí fotome hoói di, onottú dua no bele cíkele. Kiyá? Mozlum, tui mustajabud dawat, tui dua goríbe, Allah ferot dito no. Dui nomborot musafer. Há, musafer. Musafere dua goríle ferot no de hone? Tin nomborot ma bafe fuallai dua gorot, boddua gorot, ferot no dibo de hone? Etolla e ma baf ól, dua goríbar agodi, muk kúlibar agodi ekká úciyar gorí kúllo. One nek dua goron ar boddua goron, Allah kobul gorí félaibo. Fuare zodi hoón de bái, Azaraile eto manúic deké, tore no deké? Eilla cúde ekbar hoiban de, roçe zai mori zaibo. Allah, añára beggúnore bodduattún hefazot goró. Tóile ma bafor ceba gorí giyum na sessiyum de? Mató na. Ceba gorí giyum naki sessiyum? Ebar Allah yar foredi ki hoó? إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. Ma baf dunozon burá ar buri óiye, otóba honó ekzon burá buri óiye, فلا تقل لهما أف. Ítarar sámne zaiyóre uf cóbdo no goríbi. Kiyá? One Allah uf cóbdo hoiyóre buzáiye de, ma bafore ekdom nisottún nise, sóñçottún sóñço, one hosто dite ittá noó, hosто donnan haram. Hosто donnan haram. Toi hoó de ma baf burá buri hotá iyan kiyá hoilé? Hoó de ma baf burá buri ói gele ói, ítarattún ekkán rog óiye de matani. Burá beci beci mate. Añárar dece mate né? Buriye no mate? Burá, honno honno óibe. Buráye mate né? Añár dadir boyos 105 bosór. Eizó asé. Añár dadi. Ratiya gele, añárattú iba nati. Ei, etón ratiya hottún aiyór de? 3ta baijjé bóle, foóñitte ói giyói, manúic beggún gúm zargói, cítor dinot etón manúic baáre táke na, tui asóror fore ekká waz gorí no felos, éilla hoó, éilla matir de. Amma hoó de kiré, ite uggwá etón baade aiccé, one eéngorí matilé ite gúm zai faribó né? Accá, burá buri ma baf ókkole mate de, fua ókkolor fáidalla náki hótilla? Zegín maittí ekkán ducmoni gorí maittí de na muhábbot gorí maittí de? Muhábbot gorí maittí. Zodi muhábbot gorí mate de ói, one Allar waste ítarare monot hosto dito. En ken matot de tui ya? Húnno eéngorí mate de kiyóre, uf, éilla cóbdo no hoóiba. Ehón iyáre no giyé cúdu. Yar fore tin nomborot Allaye hoó de, "ولا تنهرهما", ítarare no gatgarais, no zazzarais, boka no dis. Kiyá? Góror maze goru gossú ainné ni? Asór maze fua uggwá hoó de, "Añí gossú no háiyum, añí mas háiyum de." Bafe zaiyóre abar mazarttú zaiyóre bas loiyé. Maye ki hoó? Añár fuar de tiya beggún hóros gorí céc gorí félabi. Añára hodún mozlum manúic, ekbar tiya hóros gorí to dite faibo na. Ite keén gorer? Kiyá ba, tui eto keén matá diya? Atikká mikká boka di. Beci no matis. Tiya hóros gorí añáre tui kiyólla matos? Ó mare. Getgeda margi. Maa bafore getgeda maron nan haram. Mato. Getgeda maron nan. Huzur, zodi yián di félaiye de ói maa bafore monot hosto tóile keén óibo? Tin hádis fúno. Allar nobire hoódde, "Nobi, añárar ekkán dhoór dhoór gunár listi don sai." Dhoór guná. Añárar decót maze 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 sorkare boro boro sontrasir listi gore. Sontrasir listi gore de, egunore ki basai raikké na mari félaiye? Basai raikké na? Sontrasi basai raikké keén goriba? Accá zak, añár bái tui ze buzí de seri. Añáttu buzí de edde, manúicottú sotorko gori fela. Óun sinnito sontrasi, óunore faile mari fela. Ar egun bála manúic no de, bála gori buzí rak. Rosulor hoódde Rosul, "Ittaqil maharim takun agmadan nas." Haramottún bason asól ebadot. Añáre hoón, boro boro guná ki? Rosule forman, ekdom serigán guná, gunár raza. Serigán guná, gunár raza. Ek nombor, ash-shirku billah, wa uququl walidain, wa qatlun nafs, wal yaminul ghumus. Allar nobi ek nomborot boyan formaiyé de, gunar bútore ek nombor boro guna óiye de Allar fore córik goron. Dui nomborot medi boro guna óiye de maa bafor loi beyadobi goron. Tin nomborot manúic ólore onnai bábe hottá gorí felon. Sair nomborot medi misá kosom hon. Ki kosom? Misá kosom. Huzur, zodi ere añí cirik gorí giyé keén óibo? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا السبع الموبقات. Ummot, satkán gunáttun basi ták. Mubiqat, ay muhlikat. Satkán guná goríle manúicore dóngco gorí félai. Huzur, ki ki? Ek nomborot ash-shirku billah, cirik goríle manúic dóngco ói zagói. Dui nomborot as-sihru, tin nomborot wa qatlun nafsi allati ma harramallahu illa bil haq. Ato bol fori giyé. Notok bol nai de fori giyé tolla. Ar 10 minit hoi céc gorí dim. Iya 1.5 gonta niki? Há? Ó, ei manúic ibá agar aiccí foijjonto hoóde ibá to 2 gonta gorai dibi fare. Córir ibár gan zodi ar gan faro. To iyene ham óito. To moloi sáb ibá ke hoóde? Naki ar adá gonta non gorí feliba? Hádis fori no fari nai. وقتل النفس التي ما حرم الله إلا بالحق، أكل الربا، وأكل مال اليتيم، وتولي يوم الزحف، وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات. Cirik goille manúic dóngco ói zagói. Accá, hoó, serigán guná, gunár raza, ek nomborot cirik goron, dui nomborot maa bafor loi beyadobi goron. Huzur, zodi gorí dibo ói, عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث قد حرم الله عليهم الجنة. Allar nobi boyan formadde, tin kisim manúcor lai jonnot haram. Hó kisim manúcor lai? Tin kisim manúcor lai jonnot haram. Huzur, un hon hon? Ek nomborot, ze somosto manúic ókkole neca háibo, ki háibo? Neca. Mudminul khamri, neca háibo. Neca hon halal na haram? Mato, neca hon halal na haram? Mod hon halal na haram? Gaza, mato na, Fensidil haram. Tablet, ocúk óile ki háibo? Tablet beggún haram gorí diyé de no ne? Lallu aram de. Baba, baba. Ki aram? Baba. Mudminul khamri, zite háibo óitalla jonnotottú haram. Zará mone gorór, necá háiyore jonnotot zait faribá, háitta no. Haram gorí diyé de bicconobi Muhammod Rosulullah. E zubok, tuáñr zonno Arkan opekkaman, tuáñr zonno Arkan ekhono kañde. Tumi necár sagore dube geco, tuáñr dara Arkan sádin hobe na. Arkanke zodi sádin korte cao, imaner bole boliyan hao, necáke na bolo, thík kina boro gorí hao. Necáre no dóris. Necá zodi goille de ói, tui forazito ói zabi. Wal akun, zará maa bafolla beyadobi goribo, tarálla jonnot haram. Cúdu jonnot haram de noó, tofsir Ibne Kasirot, Suraye Muminunor tofsirot maze, hádis rewayat gorí de, "Wallazina hum li furujihim hafizun." Ei ayator tofsirot maze hádis rewayat gorí de, sát prokaror manúcor mikká kiyamotor moidanot Allah pake rohomotor nozor di saájjo noó, guná maf goitto noó, jahannamot ek nomborot félai dibo. Tar bútore ek prokaror manúc óiye de, zará maa bafolla beyadobi goribo. Tin nomborot doyus, doyusolla jonnot haram. Huzur, jonnot haram taram hoódde egin óilde ahératot. Duniyat hono fira tira háiyum né, hámaha. Tofsire Jallalain kúlo. In alem ulama ókkole buzibo de. إن الله يأمر بالعدل والإحسان. Ei ayator tofsire leikké de, Allah bole duiyan zinisor casti duniyat o dibo, ahératot o dibo. Howan gunar? Ek nomborot, zulumor casti duniyat maze Allah hámaha dibo. Añára Rohingya bái ókkol zará agiyon goi, mon sóro no goijjon. Allah biyi Mokka sári Modina giyé de, abar Mokka president banaiyé né no banaiyé? Boro gorí hoó. Emon ekta din asbe, ei Rohingya musolmanra abar Arkanore tader sadhin potaka uttirno korbe, thík kina boro gorí hoó. Ei ki, ette no hois. Há, ó, age ar kessú hoité no cúna. Nobiye Mokka sádin gorí giyé de 8 bosór baade. Ho bosór baade? 8 bosór baade. Ono uddá aiccí de ho bosór óiye? 8 bosór. Tóile iya óiye de cómoi. Ehón óiye de cómoi. Ready hao, ostro hate nao, Islamer jonno jibon dewar jonno prostut hao. Tumi jodi dariye jao, Arkan tomar jonno dariye jabe. Thík kina boro gorí hoó. Ítara asé de zulum. Óunottún asé de cúdu córil dán. Añárattún asé de córil ar añárar malik Allah. Hon asé? Zattún malik asé, tattún dhor asé né? Boro gorí hoó na. Malik táile dhor nái. Imame Gozali rohmatullahi alaihi mesal di. Hoiyum na? Cómoi céc ói giyói. Uggúa goru ni, gorure dhíri diyé de kétin maze, ói faáror bútore. Bak uggúaye suk thír mari saá de hoó de hána to zuban óiye. Goru ó salak. Ó mare, beggé ze saá saáiyi, ite to añáre kabab banai cíki. Íba loi cómoi no, fúane de. Maiyafuare maiyafuar mikká gom gorí saáile, maiyafua loi mone gorédde, añí cúndor de gom gorí saádde. Noó, ite kabab banai félaibo de. Niyot bála na hóraf? Bála honnúa hoó de? Bála na? Bála na hóraf? E beçiyól, kúci noóis. Ítar nozor bor hotara. Bage zette sai, íte hoódde indi táile bála boittó no. Duñri duñri zai, cítkale, foóir, mergi fal. Ebbare mazóde zai. Ebbuk ebbuk fúñth, eçe gari giyói. Lori sori bóut sai, fúñthor bútore zoto lore toto gole. No? Ge deikké de ite zette fal mergi, ite mari diyé to. Fori giyé de fasad fisódi. Ite lori sori sai, zeto lore toto goler. Ite hoódde no loille bála óibo. Hotán baade hoódde, "Ó goru, toré maincé goru hoiyé re, del diyé de ene no ke. Tor to matár maze buddí suddí kissú nai. Tui zodi uoddí tákti de ói, tóile añí toré gaa gaa háile tui ezzon mottí añí baijjá basi zaitam goi. Yá ze, ze bas, fú ana fai dóile ói, fatta din bodi, ene bella honi ke. Uçí to no farir, fua ye mori zaiyum goi. Tui ye hono añáre háitte no, añí hono toré háitte no. Yá hon decót basi gelam goi." To goru hoó, "Tui asta dhila gore na ora. Tui ki buijjós né ki añí ade fal margi buli? Kile margi?" Hoódde, "Añár to zette añár malike añáre tuwaibo, zette mure añáre no faibo. Manúic beggún loi, beggún tuwaibo. Tuwaite zette añáre eçe faní dekíbo, añáre agodi bari tari di beggúne tulibo. Tarfore tor aiccé tor zekka ziyóre duniyattún bidai gorí dibo, thík na? Tóile añáttu malik asé, ar hono sinta, ar tui bagottún hono malik nai, tor hono sinta, tottú perecan, ar hono cúk asé na?" Uitará hoiyé de bagor dóilla ítarattú malik nai, ar añárattú malik asé na nai? مایوس ہو اہل زمین اپنی خطا سے، تقدیر بدلتی ہے ہمیں اپنی دعا سے۔ Añárattú malik asé na nai? Allah di borosa gorí zodi añára lami dibai, bijoy dari dibo de hone bare gori hoó. Etolla bóli añárattú dor asé na? Zulum goríle zulumor proticód luwai dibo de hone? Dui nombor, zará ei cózonor loi kotá rahemi goríbo, beyadobi goríbo, Allah duniyar maze manúic egunore cásti duniyat ó dibo, ahérat ó dibo. Huzur duniyat ki dibo? عن علي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا فعلت أمتي 15 خصلة حل بها البلاء. Nobiye hoódde, hono ummote 15 wán guná zodi goré de ói, إذا فعلت أمتي 15 خصلة حل بها البلاء. Ítarare goriya fiçe Allah dibo de. Bola hálal ói zaibo mani, goriya fiçe háiba. Huzur, goriya fiça ki? ريحا حمراء. Batas gorom ói zaiboi. Ki ói zaiboi de? Ekkán tottó di. Net garit tara ode, ar sikkito somaj onek asé. Sadaron fuale ek zaga gan tan saileo, biccót maze ki ór na no ór saá de manúic asé na nai? Maze maze dekíba boro boro dhoóñr dhoóñr neta zeggún asé, eggún jolobayu poribortonor hoi somma rakíbo. Ki bayu poriborton? Jolobayu. Jolobayu poriborton mani Himalaya porbotor borof goli. Pithibi táki belle ze thánda, thánda gina no táke ar borof goli zaibo aste aste. Ecce hoó sai, batti be zoledde, karon asé de, ene ki naki? Asé de. Borof goli zaibo, batas gorom óiye de, ene thánda óiye de. Gorom ká boli, ei ummote 15 wán goredde. 15 wán guná. وأطاع الرجل زوجته وقومه وبر صديقه وأباه. Sairgán hoó. Huzur, añí no faijjum, añáre maf gorí do. Etto bol gorí. Maar hotá dóribo, o maar hotá saibo, bouwor hotá dóribo. Añárar decór maze bouwor hotá dóra de, mani añárar ki asé? Eçe killa táikto huzur, eçe to beggún Abdul Kader Jilani. Bouwor hotá dóribo, maar hotá. Bafore dam dito no, dure bukot tani loibo. Ín Sitenge torbiya. Goron na decót maa bafor somman giyé goi, bou uddúa bondúr somman bari giyé goi. Maa bafor dóroinna bondú nai, bouwor hotá dóroinna fuar obab nai. Etó duniya gorom ói zargói de. Ín de sasti. Hayat homi zaibói, rizikor obab aái zaibói, maa bafor loi beyadobi goille. Allah, añára beggúnore maa bafor beyadobi gorónottún hefazot gor. Maa bafor ceba goriba, duniyat musibotottún basi fariba, ahératot musibotottún basi fariba. Maa bafottún laiba, duniyat izzot óiba, ahératot izzot wala óiba. Añí icára gorí na, alem ókkole buzi gele eddúr. Cé hísabe maa bafor loi beyadobi no goriba. Maa bafor loi tui hoilla hotá. وقل لهما قولا كريما. Cúndor gorí hoiba, buzílla? Añára hotá hon de, añár loi mile no zon. Añára tin dhoilla hotá hon. Tui, tui, one. Asé né? Tui, tui, one. Maa bafore ki one uddúa tui or bútore, one honnúa hoiban, tui uddúa tui hoiba de na one hoiba de? Somman honnúat beci? One. Te maa bafore koulan kariba, doyar báca, mayar báca, one norom goríyore one ze hoir hotá hoiban. Erfore, واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Maa bafor samne nomro bodro óiyore soliba, zoto boro manúic óiba ó. Sói nomborot medi ze somot át tuliba, maa bafore no búllo, ítarallá dua goró, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Dua halla goriba de, maa bafolla. Kiyá? Maa baf dunozone añálla hoctho beci gorí, hom gorí? Beci gorí. Añáttun to aziya córile no kular, arek din zodi añáre honodin Allaye cúzuk de de bái, hoiyum, 1 gonta 45 minit ói giyé de, añár córile no kular, añáre ekka maf gorí do, 15 minit maf gorí no diba? Te munajat ekkán táki giyé de, mane iyan uzurate gora laibo. Ei sátkán hotá zodi honókiye mani fare, duniya óibo de cánti, ahératot faiba de mukti, thíkana óibo de jonnotot. Allah añára beggúnore ei sátkán hotá amol goribar toufik dan gorok. Amin. Ar no hono suwal na beci? Ar 15 minit maf gorí na. Ei manúic bezal bazai diye. Thík asé. Añí durut maze dua loi, dua loi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Thík asé na? Dua gorí diya. Are, itara asé de beggún boro boro alem ól, añí itara samne ki hoibo? Ze somosto bái Arkanot mara giyé, itarallá ekbar suraye Fatiha, tinbar suraye Ikhlas telawot goró. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Haji Mufizur Rahman. Haji Mufizur Rahman sáb, aziyar mahafilor entezam ziba gorí. Añára beggúnottún dua sai, ibar murobbi zara mara giyé, ibar to rengum asé ba? Hé? Asé. Ibattú musibot táile Allaye rafa uddá dafa gorí do. Allaye somosto nek moksod fura gorí de fare, ekka dua gorí fariba, incállah. Tinbar sura Ikhlas foron. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارض عنا وارض عنا. Aye Porwardegare alom, Allah gobtiya cíkar mozlum sáfe bondú baganar dorbarot dilam. Ó Allah, dari asé, boro boro woli ól asé. Allah, itarar bútore añí sobsaite boro gunagar, añí sobsaite boro hotokar. Ó Allah, onor bonda hísabe añára onor hotá no maniyóre guná gorí giyé dé. Ó Porwardegar, doya gorí, maya gorí, añárar zibonor somosto guná hotá one maf gorí do. Ó Allah, añára biyaggún guná, sóro guná, iccar guná, oniccar guná ttún toba gorílam. Allah, añárar toba kobul ar monzur forman. Ó Allah, aziyar mahfil ze manúic intezam gorí diye, ó Allah, tar zibonor maze zedún guná asé, biyaggúnore one koma gorí do. Ó Allah, tar murubbi kobor basi giyói, ar tuli roi de manúic basi giyói. Porwardegar alom, koboror maze hoto asé no zani baf. Cítor dinor maze añára hom keta zafaiyóre gúm zai. Añárar ma baf ól koboror maze hon obostát asé no zani. Ondokar koboror maze gaa gaa cúi roiyé de ma baf. Ondokar koboror maze alohin obostát, ondokaror maze, ay Allah, hono keta sára, bisana sára cúi roiyé de. Ó Allah, tarar zibonot guná tákile maf gorí diyóre, kobor gúnore one jonnotor tukura banai do. Ó Allah, ma baf zarar basi asé, ay Allah, murubbi ól tuli roi, jubok ól tuli roi, ma boin ól tuli, biyaggúnor hayatot sehotor maze one borkot ata forman. Ó Allah, ei Porwardegare alom, ze manúic mahfilor intezam gorí diye, tar hayatot sehotor maze borkot ata forman. Ó Allah, fuanor hayatot sehotot borkot ata forman. Añárar bútore zedún manúic rugir, ocúk asé, bari gór ocúk asé, hospitalor maze cúi roiyé de manúic ókkole, Allah, biyaggúnore cefaye ajela kamela nosib forman. Porwardegare alom, ay Allah, har dilor bútore hon acá asé, hon dua asé no zani. Doya gorí, maya gorí, ere biyaggúnor makasode hasana furon gorí diyon. Sahebe dawator makasode hasana furon gorí diyon. Ay Allah, zedún mozlum bái ól asé, biyaggúnore abar sádin decor maze sádin bábe bosobas goríbar toufik dan forman. Ó Allah, Arkanore azad gorí don. Ó Allah, Arkanore azad gorí diyon. Ó Porwardegar, Arkani bái ólor izzot abru hefazot forman. Ó Allah, añárar fuañsa ólore kobul gorí loiyon. Ó Allah, sommanor rizikor bebosta gorí diyon. Añárar hédmotore kobul gorí loiyon. Nekkar dindar fua góre góre toiri gorí diyon. Ma bafor hédmot goríye fua góre góre toiri gorí diyon. Ay Allah, Arkanor bái ólore ettehad ettefak óiyore ham goríbar toufik dan forman. Ó Allah, añárar kolbor bútore jihador tamanna don. Ó Allah, cóhid óibar tamanna añárar kolbor bútore dan gorí diyon. Allah, Arkanor bútore rakí aiccé de ma babar hotá monot fori zai, cóhid óiye de bái boinor hotá monot fori zai. Ó Allah, itarar usilai Arkanore one sádin gorí don. Ó Porwardegar alom, imani zindegi, amol wala zindegi dan gorí diyon. Ó Allah, añárar gunamukto hayat dan gorí diyon. Porwardegar, añárar hédmotore kobul gorí loiyon. Allah, añárar fuañsa ólore kobul gorí lon. Zarar góror maze biya laiggé maiyafua ól asé, cúpattoror bebosta gorí diyon. zarattún biyá lage fua asé, cúpattirir bebosta gorí diyon. Ó Allah, zedin duniyattún zaiyum goi, sei din honokiyai honokiyar hamot no aibó, sei din añáre rohmot, rohman hísabe añárar uore doya gorí, mukódi kalimaye toiyyoba zari gorí diyon. جس گھڑی نکلے بدن سے میرے جان، کلمۂ توحید ہو وردِ زبان۔ Ei Allah, zara góror modde hána fina gorí dir, zara hosto gorí ranna banna gorí dir, maiyafuwa ólore kobul ar monzur forman, tara fuwa ólore kobul gorí loiyon. Allah, añárar koboror sualor juwab asan gorí diyon, hácoror bisar maf gorí diyon. Ei Allah, añára beggúnore nobir fuare Jannatul Ferdausor mehman banaiyon. Ó Allah, aziyar mahfil nara Rohingya bái ól Allah baniyore hedayot ebong nejator zoriya banai diyon. Kiyamot foijjonto ei mahfil nara zari rakí diyon. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله.